Assalamu alaikum baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo, n na ali kontoŋo la, n na ali baadiŋ loŋ Suleiman Cham, Kunkujang Keita, UDP Political Bureau. Bii ŋa miŋ soto ali ye, n si lameŋo la miŋ keta Lamin Silla Bronx, New York, chairman, n si a la bankewo moyi, inshallah, then n si a je ntelu fanaŋ na channelo to, n fanaŋ ŋa meŋ soto puru ka a laa a kaŋ, n si a je n si a laa a kaŋ, inshallah, ŋa ali kontoŋ baake, a niŋ ali baadiŋ loŋ Suleiman Cham. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ Kartong fo Koina, baakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musakafu keemaa. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. M be a fo la Gambiya diŋo bee, a siilaa baŋ aniŋ mennu be bankoo ye banta la. M be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be a fo la ali ye Juma Mubarak aniŋ Ramadan Mubarak. Gambiya diŋolu, n naata le, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York. A keta faamoo ti baake, n faamata update o la. Bari tana wo tana te, because ŋa campaign kutoo meŋ daamuta nuŋ bankoo kaŋ ka NPP turoo faa Gambia, niŋ Ala ye n deemaa, wo campaign-o ye a ke n na diyaamoo talaata forumoolu kono baake, because m be underground operation o le la, puru ka moolu kacaa ɲooyaa bankoo la kuwo to, puru ka i kumandi naŋ i ye naa kafu UDP ma, ka i buloo duŋ Alhaji Ousainou Numukunda Darboe bulu, ka ɲiŋ bankoo bondi Barrow niŋ a la moolu bulu, mennu ye a loŋ i la Ala ɲaasilaŋo dooyaata baake. Haraamoo i ye a yelemandi silaŋ, i ye a ke halaaloo ti. A balafaa warata baake. Wo ye a tinna wo campaign-o ɲiŋ, m maŋ naa concentrate kuu jamaa la, inshallah. Bari n kontaanta baake puru ka naa, Gambiya diŋolu, n niŋ ali ye kacaa, ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Ɲiŋ bankoo, ntelu bee le ɲanta deŋ na ka a bondi. Anduŋ niŋ a bota fanaŋ fisamanteyaa kono, bankudiŋo bee la nafaa bi jee. Niŋ a tuta a be meŋ kono teŋ, bankudiŋo bee la toorayaa le bi jee. Yoo, alhamdulillahi, n kontaanta baake. M be duuma campaign-o meŋ na, ŋa ɲaaboo baa je jee, meŋ ye a loŋ a warata baake. Bankoo moolu bee be kuwo je kaŋ ɲoo la le saaɲiŋ. Moo jamaa fanaŋ ye a la mistake-o je, i be pareeriŋ ne ka naa i la mistake-o ɲiŋ ka a fix. So wara, inshallahu, niŋ Ala kiitita a la, baabaa la saliboo be naa la le, anduŋ a te moo kumpa la Gambia bankoo kaŋ, hani i maŋ tara bankoo kaŋ, niŋ i maŋ a je fanaŋ i be a kibaaroo moyi la le. Alhamdulillahi, bii n naata le puru n niŋ Gambia diŋolu si kacaa. Ka ali ɲininkaa Senegal la ɲiŋ karte fayoo meŋ bota a la. Ntelu Gambia diŋolu ŋa muŋ ne karaŋ ɲiŋ to? Because ɲiŋ mu karantaa baa le ti bankoo diŋolu ye, ka a je Senegal la karte fayoo ye muŋ falindiri le ke jee, Macky Sall la last election o, aniŋ ɲiŋ election doo ɲiŋ, m bee ŋa a je le Senegal ye falindiri baa le ke jee. Because mistake-o meŋ ye soto Macky Sall la last election o la, i ye wo mistake-o ye baŋ ne, a maŋ ke noo ɲiŋ this time around. Wo le ye a ke opposition o ye kaɲee baa soto Senegal bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ a warata baake. Gambia diŋolu, especially Gambia la fondinkewolu, ali la dookuwo felenti, ali la beraa felenti. Duniyaa de, Allah subhanahu wa ta'ala de, niŋ a ye i wulundi, niŋ a ye ite wulundi bankoo kaŋ, ite siita wo bankoo kaŋ, i keta wo bankoo diŋo ti, wo bankoo la hakkoo le be i la. A la hakkoo be i la ɲaadii le? I kana soŋ moolu ye tara siiriŋ wo bankoo kaŋ, i ye ke tiɲaarilaalu ti. Wo bankoo la hakkoo, i be wuli la le ka bankoo protect, puru bankoo feŋolu kana tiɲaa. Wo mu bankudiŋo bee la juuti le ti. Anduŋ i la liimaaniyaa, niŋ a ye a tara i ka meŋ fo ite la liimaaniyaa timmata le, waraŋ ka i la bankoo defend, ka loo i la bankoo ye, i si a loŋ ko a fanaŋ be liimaaniyaa le kono. Bii Gambia bee be celebrationo la, i ka a miira niŋ president kaɲeeta Gambia le. Bari ali kana a ke donkiŋ seŋo ti de. Ali ɲanta karaŋ na le fanaŋ. Gambia la fondinkeelu, ali ɲanta karaŋ na Senegal la, muŋ ne ye a, ɲiŋ keta ɲaadii le. Ɲiŋ kuwo maŋ soto laaraŋo kaŋ de. Ɲiŋ kuwo loo baa le keta a la, wakili baa le keta a la. Struggle ɲiŋ diminta baake. Bari hadamadiŋo niŋ i be tooɲaa kaŋ, ite ye loo tooɲaa kaŋ doroŋ, bataa be jee, bari a koolaa mu kayiroo le ti. Bii fondinkewolu fele Senegal taa, Macky ye kuwo bee ke ka ɲiŋ dindiŋolu destroy. Bari Ala, niŋ a ko kum, wo le ka ke. Ala ye meŋ laɲini moo la, moo buka wo tiɲaa noo. Bii, Macky Sall niŋ a la moolu be a maloo kono la. Waraŋ Gambiyankoolu karanta fele ali bulu. Bari fondinkeelu ɲiŋ, atelu faŋolu mu karamoolu ti, mennu ɲanta karaŋ na. Ka diyaamu WhatsApp groupoo kono, a beteyaata. Bari a ɲanta daŋ na le. A ɲanta talaa la le, sorry. A kana daŋ, bari a ye talaa. Ŋa feeroolu landi. Comme Senegal ye feeroolu landi ɲaadii le, Macky maŋ succeed noo this time around. N be naa Senegal la kartewo, moo meŋ ye kartewo taa, aniŋ moo meŋ ye kartewo fayi, aniŋ moo meŋ maŋ kartewo fayi, ali be taa je la ko Macky kaɲeta feeroo meŋ na, the same kuruyaa wo le ye Barrow fanaŋ kaɲandi 2021. Senegal wolu ye taa fix le. A tuta Gambiyankoolu le la. Atelu ye muŋ ne karaŋ puru 2026 ka ɲiŋ dulaa suki? N na audio fulanjaŋ, n bi naa la i la resultoolu yitandi la ali la, ka a fo ali ye puru n si karaŋ ɲiŋ na, n kana mistake meŋ ye n soto 2021. Muruta naŋ, n be Gambia fondinkewolu, karanta felente ali bulu, ali ŋa karaŋ. Senegal la moo meŋ ye register taa Senegal, voters card-o taa Senegal, moo meŋ ye a taa, 7,371,890 people. Moo 771,819. N be sayi la a kaŋ kotenke. Voters card-o meŋ diita Senegal diŋolu la puru ka karte fayi, moo 7,371,819. Wo le ye voters card-o taa. Biriŋ i taata karte fayoo la, ɲiŋ dimaasi tambilaa, moo jaŋ le ye kartewo fayi? Moo 4,519,253. 4,590,253. Meŋ ye kartewo fayi. Moo 4,519,253. Ɲiŋ ne ye karte fayi Senegal bankoo kaŋ. Bari meŋ maŋ kartewo fayi, moo 2,852,637. Meŋ maŋ kartewo fayi. Ali ye tilimbaliyaa je le, Senegal ye meŋ je. Meŋ maŋ kartewo fayi, ɲiŋ dimaasi tambilaa Senegal bankoo kaŋ, wo bankoo ye banta la. Moo 2,852,637. Meŋ maŋ kartewo fayi. Hey, ali ye a je le. Last election o, i ka a fo ɲiŋ ne ghost voters. Mennu ye a loŋ ko i ye i dadaa le ka i parendi, ka a ke tapaleeyaa ti. Senegal ye a suutee le, i maŋ a je Macky maŋ karitewo suuɲaa noo. Because m bee ye a loŋ ne moo 2 miliyoŋ, moo 800 000, moo 52, moo 631. Wo ye Gambia population o, a ye a siidulaa, a siyaata ntelu la population o ti. Moo meŋ maŋ karitewo fayi Senegal, ɲiŋ voters card o meŋ maŋ fayi, wo le siyaata Gambia la population o bee ti. Ɲiŋ ne mu voters card o ti, mennu ye Macky kaaɲandi last election o la. The same system, 2021, Barrow ye wo le use ka ɲiŋ karitewo ka a suuɲaa. Ali ŋa hakkiloo tu jaŋ baake. Ousmane Diomaye Faye. Diomaye Faye ye jaŋ le soto. Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, karte kese 2 434 751. Bassirou Diomaye Faye a ye wo le soto. 2,434,751. Bassirou Diomaye Faye. Karte kese 2 434 751. A ye wo le soto. Amadou Ba. Karte kese 1 605 096. 1,605,086 vote. Karte kese 1 600, karte kese 15, no, karte kese 5 816. 1 600, karte kese 5 086. A ye wo le soto. Niŋ wo le ye a ke Gambiyankoolu, ali ɲanta karaŋ na baake. Senegal ye i la mistake o je le last election o. Macky kaɲeeta ɲaameŋ i ye a je le, wo ye a ke this time around they fail. And then niŋ i ye a jiibee, moo 4 519 253, ɲiŋ ne ye karitewo fayi Senegal bankoo kaŋ. Janniŋ i be a fo la talaŋ 8 suutoo, i ye resulta, bankoo bee ye a loŋ jumaa le kaɲeeta. Ntelu la bankoo kaŋ 2021 election o, moo meŋ ye karte fayi, a maŋ tambi moo 600,000 la. 600,000, a maŋ hani a sii de. Bari Alhaji Mamadou Njie niŋ a la moolu ye i la tapaleyaalu niŋ i la kuriyaalu wulindi ka bankoo la karte systemo bee duŋ ɲoo kono la. Kartewo maŋ fo fo a samandaa. Biriŋ wuraaroo, karte meŋ ye a loŋ ko a maŋ 700,000 o sii, wo maŋ fo noo bankoo kaŋ fo wo ɲoŋ samandaa, wo tumoo la a banta konti la. Senegal felenti saayiŋ, biriŋ i ye karte fayi kontoo daamuta, janniŋ i be a fo la 9 o'clock suutoo, i ye a declare ko Bassirou Diomaye Faye le winta. Karte kese 4 500,000, karte kese 19,000, karte kese 253. Ɲiŋ ne ye karte fayi Senegal bankoo kaŋ. Niŋ i ye a divide Gambia, a be taa la le fo, a be taa la le siidulaa naani fo luulu. Bari Gambia kartewo meŋ fayita jee, Amadou Ba doroŋ ye meŋ soto, niŋ i ye a talaa siidulaa fula aniŋ half, wo le kartewo fayita Gambia. Bari Amadou Ba ye kartewo meŋ soto, karte kese 1 605 086. Gambia karte meŋ fayita jee, a maŋ tambi karte kese 600,000 la. So i be a je la ko niŋ i ye Amadou Ba la ɲiŋ divide, kartewo meŋ fayita Gambia kono la, i be a tara la Amadou Ba be naŋ, a be naŋ siidulaa saba la. Siidulaa fuloo faŋo ti de. A siyaata siidulaa fuloo ti le. Siidulaa fula niŋ too. A ye Gambia la karte, ate ye meŋ soto, niŋ i ye a divide ntelu la karte fayoo to, meŋ sotota, meŋ fayita. Amadou Ba kiliŋ ye meŋ soto, Macky Sall la londimoo ye meŋ soto, wo ye ntelu double le. Bari ɲiŋ bee, ɲiŋ karte bee fota le janniŋ suutoo 9 o'clock. Ɲiŋ kartewo, Senegal la kartewo, a bee kontita, moo bee ye a loŋ jumaa le winta, janniŋ i be a fo la suutoo 9 o'clock. Ŋa a miira de, n maŋ ɲina. Bari Gambia, moo meŋ ye karte fayi, a maŋ tambi karte moo 600,000 la. Moolu siita biriŋ wuraaroo, i ye a kontiroo daamuta. Suutoo bee, i ye a kontiroo bee daamuta, ka a maŋ baŋ noo. Fo samandaa, wo tumoo le i naata i bandi. Ali ye a loŋ ko tiliŋ niŋ tooɲaa maŋ taama jee, Alhaji Mamadou Njie niŋ a la moolu bee ye a loŋ. Wo le ye a ke oppositionoolu, billahi, ali be paree la le, ali te i laa kasoo la, ali be paree la le, ali faa ɲiŋ bankoo ye, ali kana soŋ moolu mennu ka kartoo fayi ali ye, i la karte fayi kesoo ye ke kenseŋo ti. Atelu oppositionoolu fanaŋ ɲanta karaŋ na Senegal la. Senegal. Ali be karaŋ na Senegal la. Ousmane Sonko aniŋ a niŋ a la londimoo ɲiŋ. Basiru niŋ Ousmane, i ye a je bii i be Basiru kuma la ko président. Billahi, niŋ i ye i laa buŋo le kono, ɲinnu nene te ke la président ti. Ali bee ye a je i bota naŋ kasoo le, i keta mansa ti. Niŋ ali be paree la ka ke mansa ti Gambia, ali be paree la ka taa i laa kasoo la. Because systemo meŋ be Senegal, the same system le be Gambia. Systemo meŋ ye Senegal faliŋ Gambia diŋ la, ali be paree la, ali ye wo le ke, wo ali ye sii Barrow ye ali mara fo janniŋ a be faa la. M be tooɲaa le fo la ali ye de. Oppositionoolu, mennu ye a loŋ ko sooma, niŋ ɲiŋ bankoo falinta, atelu le be i laa la Pajeroolu kooma, air conditionoo be ali fee la, polisoolu be ali kanta la, ali be allowanceolu taa la, ali be suboo diimaa ali domo la, ali niŋ ali la musoolu niŋ ali diŋolu be fly la duniyaa bee kono la. A felente, ali la bere a felente. Ali funti, ali ye ɲiŋ bankoo, ali ye paree bankoo ye kana, moolu ye bula ali nooma. Bari ali tara siiriŋ buŋ kono, ali ko bankoo supportersoolu le be bankoo faliŋ na. Niŋ wo supportersoolu bankoo falinta, hani i ye a call, ali te soŋ na i la telephone cika la. Niŋ i lafita ali je la ali la ofisoo kono, ali ko ali a fo i ye appointment o book. Niŋ a be wuleeriŋ waati meŋ, ali finti. Niŋ meŋ be taa la a la kasoo la, wo ye taa la a kasoo la. Niŋ meŋ be faa la, wo ye faa. Wo political, niŋ mennu maŋ faa, wolu si bankoo tamba, wolu si patiyo samba. Comme ça, Ousainou Darboe ye a ke ɲaameŋ. Biriŋ tiɲaaroo warata bankoo kaŋ, a ye muŋ ne ke? A ko ntelu be finti la. Niŋ i ye ntelu faa, atelu si bankoo continuer. Atelu opposition fondinkewolu mennu be pareeriŋ palaasoolu la. Ali be a plan kaŋ, ali ɲanta palaasi siifaa jumaa le mara la, niŋ bankoo falinta. Ali la kenoo felente. Dindiŋo le ye Senegal faliŋ. Dindiŋo le, ali fulaŋo le. Wo le ye Senegal faliŋ. Bii fele a nafaa kono. Ali be wuli la, ali ye Gambia faliŋ, ali ye naa tara a nafaa kono sooma. Bari ka sii ka paree, ka tara ataayaa miŋ na, kuma baalu be fo la, ali te funti la ka tambi supportersoolu ɲaato, ka bankoo faliŋ, ɲoo neenee wo le mu de. Ɲiŋ bankoo kaŋ ɲoo neenee ɲanta baŋ na le de. Niŋ i ye a je Barrow be feeyaa kaŋ ali la, a ye ali la wikoo le je. A ye a je le ko Gambia oppositionoolu, diyaamoo siyaata de. Bari actionoo, wo dooyaata i la kuwo kono baake. Ali kana ɲiŋ keebaalu jiibee, ali ye a fo ɲiŋ keebaalu le be tambi la moolu ɲaato. Ali felente ali be a fo la ɲiŋ keebaalu keebaata le. Haa, ali ŋa dindiŋolu tomboŋ. Ali ŋa dindiŋolu ye patiyo leader. Haa, keebaalu, ali ŋa lafita fondinkeelu la. Ok. Atelu fondinkeelu mennu ye a loŋ ko ali be lafiriŋ palaasoolu la. Ali la bere a felente. Mennu ka a fo Ousainou Darboe keebaayaata le. Haa, Ousainou Darboe hanoo maŋ loo. Ok. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Bii i be meŋ kono, i maŋ a soto laaraŋo kaŋ de. They fight for it. Ala ye i maakoyi. Niŋ ali lafita Gambia bondi la, atelu opposition fondinkewolu, mennu ye a loŋ niŋ bankoo falinta, atelu doolu be ke la minister lelu ti, doolu be ke la permanent secretary lelu ti, doolu be ke la vice president lelu ti, ali be wuli la le, ali ye ali tawo siti ŋa taa bere a kono la. A ye kandi wit, moolu bee ye a je le fo ali ka tara. Niŋ bankoo falinta, wo tumoo moolu te, bari ka tara laariŋ dubeŋ kono la. Ali ka a fo moolu ye bankoo be faliŋ na le. Aduŋ niŋ bankoo falinta, niŋ subu mu, atelu le ka a buuɲoo bee ɲimi. Kuloolu, ali ka kuloo dii supportersoolu la. Mennu ka ali ke feŋ ti, wolu ka ke kulu feefeelaalu. Doolu faŋolu buka kuloo faŋ soto i be meŋ feefee la. Bii, politikoo ka ɲoo maakoyi ŋa baraka, a ɲanta baŋ na le. Ali ye a je le Senegal ye simple set. Gambia fondinkee oppositionoolu, ali ye muŋ ne karaŋ Senegal la? Fondinkee le ye Senegal bondi de. Bari i maŋ a bondi laaraŋo kaŋ de, i ye i niyo le laa. I bota naŋ kasoo le, i keta mansa ti. Niŋ ali lafita Gambia mara la, ali be paree la ka taa i laa kasoo la. Ali be paree la kuwo bee le la puru bankoo ye bo. Bari ka basaŋ ɲimmaa duŋ, ka tara a fo la, ka tara yaayi yaayi na, ka tara beŋolu ateŋ la. Ate niŋ moo le be ɲoo la. Ali horomoo te naa tara la de. Atelu fondinkewolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo be lamaŋ na ali bulu. Niŋ bankoo falinta, a diyaa bee, atelu le be a bee taa la. Atelu le niŋ ali la musoolu be fly la. Ali be kaɲe la, ali be ali diŋolu bee samba la karaŋ na tubaabuduu. Aduŋ ali diŋolu fele karaŋ kaŋ Gambia. Bari niŋ bankoo falinta luŋ meŋ, ali ye minister palaasoolu taa, Ali ye permanent secretary palaasoolu taa, ali diŋolu be karaŋ kaŋ karambuŋolu mennu to, ali be i bee buusi la jee le, ali ye i bee samba tubaabuduu. So, a kenoo felenti. Janniŋ wo be ke la foloo, ali be ali tewo le siti la, ali ye tambi, supportersolu ye bula ali nooma. Niŋ i be ali foloo buutee la, i ye atelu foloo buutee foloo. Niŋ i be moolu soroŋ na, i ye atelu foloo soroŋ foloo. Kaatu niŋ bankoo falinta, a diyaa bee be taa ali la suwolu le kono. Ɲiŋ opposition supportersolu mennu faŋolu be ali nooma, niŋ ali ye palaasoolu taa, hani i lafita ali je la, ali te soŋ na. Niŋ i ye ali call, ali te ali la telefoŋo taa la. Niŋ i ye ali la haajoo fo a la, ali te i maakoyi la. Ali ka meŋ miira doroŋ, ali kuŋ, ali la dimbaalu. Waraŋ silaŋ kenoo fele laariŋ de. Diimaa domo niŋ ɲaajiiboo le mu. Ali be paree la Senegal ye meŋ ke, Gambia la opposition fondinkewolu, especially UDP, a fondinkewolu, mennu ye a loŋ ko sooma ɲiŋ bankoo be labaŋ na ali bulu le. Ali be paree la, ali ye ali tewolu siti, ali ye paree, ali ye taa i laa kasoo la, ali ye paree kuwo bee la puru bankoo ye faliŋ. Ɲiŋ bankoo te faliŋ na ka tara laariŋ laaraŋ kaŋ de, wo ka tara i la telefoŋo butoŋo dete la. Wo doroŋ te solutionoo ti de. Aduŋ UDP la fondinkewolu, executive, mennu ye a loŋ sooma, niŋ ɲiŋ bankoo falinta, ali bee be ke la palaasi tiyoo le ti. Ali be ali tewolu siti la le, ali ye tambi moolu ɲaato, ŋa bula ali nooma, because niŋ a be kuyaariŋ, ɲanta ali je la ɲaato le. Niŋ a diyaata, because atelu le be a bee taa la wo. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na le, aduŋ niŋ a be faliŋ na, UDP la fondinkewolu mennu ye a loŋ ko ali be executive, palaasoo be ali bulu, ali be paree la, ali ye ali tewolu siti, ali be paree la, ali ye taa i laa kasoo la, ali be paree la le. Bankoo kuu wo kuu, puru ɲiŋ bankoo ye bo, ali be paree la le, ali be paree la ka a ɲaasi. Comme ça, Ousmane Sonko loota ɲaameŋ. Comme ça, Bassirou Diomaye Faye, a ye meŋ ke. Fo atelu ye a miira niŋ a ye a tara ɲinnu maŋ loo ke niyo la, atelu ye a miira Senegal be faliŋ na le. Senegal te faliŋ na. Bari i ye muŋ ne ke, i pareeta le ka faa, bankoo ye kana. Ali fanalu be paree la wo le la de. Basanji baa duŋ, ka i paree ka karabaani diimaalu baa, ka bula moto baalu kono, moolu be i buloo maa la ali ye. Wo waatoo danta le de. Niŋ ali pareeta ɲiŋ bankoo faliŋ na, ali be paree la le de. Ali be paree la ali ye taa i laa kasoo la. Ali be paree la ali niyo ye tu jee. Ali be paree la le kuwo bee la. Niŋ meŋ ye ali soto jee, Ala kiitita wo la. Bari ka tara laariŋ, ka supportersolu ɲori. I be wolu arrest la. I be wolu lapi la, i be kuwo bee ke la. Niŋ bankoo falinta, i ka wo supportersolu mennu faŋ lapi. Niŋ i lafita ali je la, ali ye i baŋ, ali te soŋ na ali la bundaalu yele. Niŋ i lafita, niŋ i diŋolu kuulanta, i naata deemaaroo la, ali te i maakoyi la. Niŋ kuu boyita i kaŋ, meŋ ye a loŋ a semboo warata i ti, ali te i maakoyi la. Waraŋ ali la dunoo felenti. Ali la dunoo felenti de. Atelu fondinkewolu, mennu ye a loŋ niŋ bankoo falinta, i ko wii UDP. Mennu ye a loŋ ko i niŋ i la certificate baalu be bori la naŋ. Diplomate le be m bulu. Master's degree le be m bulu. PhD le be m bulu. Puru silaŋ dookuwo, ali jututa moolu mennu faŋolu ye a fo la, ali ka ɲina le faŋ ko wolu maŋ important koteke. Waraŋ beraa felenti, Senegal ye meŋ ke, ali be paree la, ali ye wo le ke, niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo ye faliŋ. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadiŋmaa Lamin Silla, Bronx, New York, m be a fo la Gambia diŋo bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.